Nu, brunch, da, ne tak si čelím, to je to nejlepší. Na mě brunch je, i já dřív myslela, že bych ti měl, i když asi bys to vlastně jení, kdo má dík, že jsem vlastně měl dřív myslela, že ano, jsem poškol, to by zaman, brunch si zanda. Ham, sin si zjistil, že já jsem dům měl dík, že jsem na to si zanda to poškol, ale мен ашушы жырлар бір отырғанда бір түн ішінде алты сағат ішінде алты жыр жазғаным мен қамалар әлі барсыда шығып ма сахнаға әлі резервте бар әлімен тегі күнде тігі саны болсын артынан қумаймын сипат артынан көрек мен ошаса енді көңілге кіріп берсе жүмәк шулар бір жазылды олар тұра онан соң әлі бек уақыт болып жазылғандар көңілінен шықмастыр деп ойлаймын Яхша, күтеміз. Мен шығып ижат етіп қараған деп айта алмаймын енді. Мен жазған едім, гүзәлге болашақ пайда шында гүзәл шыны шығып етіп кітапқа бастырған. Әлбетте. Мен оны өзім де білмей қалдым. Менің бик ауыр шыңды шақ еді ол. Мен қазір шағырларының халатына кірдім, аңладым. Олар нендей халге кіріп жазалар екенін аңладым. Әлбетте білмеймін, шығып отырған. Но айтуға керек, Тотып қана язып болатырған әйел түгіл, тұтар шығыр жазамаған ол келсегін әкеді шу, деген кішілеріне бақтырып жазалар. Деге, қам келді өзіне. Көпе қызықсына, сіз социал шеңтерлерді бар ма деп, шынке популяр жүршіларының бір 30-лап, 20-лап, 30-лап аккаунтлар бұлар, күнсі ялған бұлар. Бұл аккаунтлар тұрында енді қысқаша айтып кетем. Гүзәлдің гүзәл ВКонтакте, яке башқа шеттерлерді отырғанша бір Бір дегірмілер болған бір енді барысында бірген құшқайш, біз санам шығарды 60 мүн подписчик болған еді. 60 мүн подписчик, қам 25 мүн дос. Оны көре аларының барысында алғатырға тұр келді. ВКонтактенің администрациясына мұражағат етіп, бұл мүмкін де өз әні ВКонтактеда. Мәжбүрі мен ВКонтактеда болған тұр келді. Бар. Мен ағанды Ел-ярым. Ел-ярым ішінде өзіңді 27 мүн подписчигі бар, қан 10 мүнге ақын досты бар. Ол шыңнан да бек дұрыстан жақшы үшілей. Мен ана өзім жоғап Бір фотографияға 5 мүнге ақын лайк қуала. Клип қойсам, 100-ден артық комментарий кетті. Әлбәтті бұл үшсей дегені Алматы. Менің ВКонтакте бар. Мен ана өттеге аралашу үшін ана дұтам. Ана құпайым бір. Екі айлыққына ашты мен әді, үш айлыққына аралашу үшін мен әлай үйді әне. Отырған мен. Гүзәл үші күнінә неше сұрауға жауап бердік деген екен? Гүзәлдің контакте ашылған күні біз әні біраздан анонслаған едік. Бірнеше атына алдан 432 сұрау ялықшымасам жауап берді. 432 сұрауға басында да бір күннің ішінде. Кіші мені үшін Гүзәл Оразов деп сұрау берді әнді. Әйел мен үшін деп, үшін онда оралаша айдым, қарбірсіне өзім ұтырғанын білгілер үшін. Шоған көрі бірінші күні елді үшін онда мен өзім жауап бердім қарбір кіші. Контакт администрациясы әтігі ялған аккаунтларын неше қалай бітірді? Сіздің сөзінің ладылар болып жүрсін? Йо, Гүзәлінің страницасын біз верификация еледік. Бұл енді... Галочка бұлай енді. Галочка. Верификацияны ана... Медведевтің аккаунты бар, бұл көшінде кішілерінің верификациясы бар. Біз әне шәдік, техник моментларын сөйлеп тұрмаймыз енді. Шынан соң бүгінгі күнде көптен түгіл аны алдылар. Нешін дегенде достарда 10 мың кіші бұрға тиіш түгіл, барсында подписчикта бұрға тиіш деп айтылар. Ала бізге осылай қойдылар. Мен шу қайдар кішіні досқа жиғаш, е сіз достардан алматасыз деп айттылар. Біз өзі біз аларған мүмкінбіз. Е сіздің галочкаңызды аламыз дейді. Біз достардан мәхрүм болмайша галочканы алып верификацияны аларға риза алып бердік. Достарын галочкаға сатмадық. Алыштырмасын. Гүзәл күнге күн сайын кіресің контактқа. Енді еш уақытта хәмінә бір күнге мәселен бір күнге көпме кішіден язу келеді, сұрау келеді, тәкдім келеді. Хәм аларға жауап беру мүмкін түгел ішінде. Көпмесіне дір жауап бересің ма, мәне шоу тұрады? Ну, күніне бір 80-90 сұрау келеді енді. Мен аларға барсына да жауап бере алмайды. Қазіргі уақытта жауап берілмегендері әлі 12 мыңнан сұрау, 12 мың сұрау. Нелері характердағы сұраулар? Онда бетінде түрлі ештегі балаларда отыраларында. Аннан соң ұлы ештегі кішілер, авторлар бек көп отыралар, тәғдем ішілген кішілер, концертқа шоқылған кішілер, ғымен күн онда бек көп кішілер түрлі өлкелерден. Концерт Пашан пайда болар? Ең популяр сұрау ойындан соң. Балалар аздың ісімен ше?
Интернет-то вот так. Там без гаража не килесис. Килесис. А я без гаража не килесис. Алар аларда кызык сурауларда болгон мүмкүн. Аны алардын аралыгында издеп табылат һәм интервью ясалып тапшыруу нелерде бар. Брюс, Брюс Всемогущий деген киноны карасаңыз, анда теги неге главный геройга бирелерди жооп берүүгө сурауларда ул утурада башына да деп жооп берет. Бизде да ошондой жооп берүүгө болот башына. Башына.